Гьей Аллагьны къуллары, васият этемен сизге де, оьзюме де гюнагьлы, хаталы болгъан Аллагьдан къоркъмакълыкъ булан. Гьей Аллагьны къуллары, васият этемен сизге уьч зат булан. Ата-ананга бакъгъан якъдан. Къысгъа сёзлер, тек оьзлерини толу кюйде ачыкъ этмеге герек. Уьч сёз. Эсинг сакъла ва ойлаш оланы гьакъындан. Ата-анангны ачувландырма, талчыкъдыртма, пашман этме. Ачувландыртма, талчыкъдыртма ва пашман этме. Эсинг сакъла шу уьч де сёзлени, къыргъа чыкъгъанда ойлашарсан. Оланы талчыкъдыртма. Нечик масала? Талчыкъдыртмакъ ол бола тил булан, иш булан яда ийис булан. Ай, сен гирме ата-анангны уьстюне сенден яман ийис гелеген къайдада. Арив ийис эт, атирли эт, эгер сен ата-анангны уьстюне гирме сюе бусанг. Ким эте муну? Сен арив ийис къачан этесен? Кёп сала ишге барагъанда, яда уьягьлюнге гирегенде, яда тойгъа, яда межитге деп чыгъагъанда. Безенигиз межитге барагъанда. Тек сен арив, атир ийис этген бусанг ата-ананг саялы деп. Къара, къайда етгенсен сен. Сени атанг тийишлими сенден арив ийисни гьис этмеге? Сени ананг тийишлими сенден арив ийис гьислемеге? Олар сенден яман ийисни гьис этсе де, олар сагъа бир де айтмажакъ, не яман ийис геле сенден деп. Бир де айтмажакъ. Неге тюгюл, олар сени бек сюе.